Тахана вайн передачин турпалхо Мусаев Руслан тӀекхуьучу къона артистех цхьаъ ву. ХӀинццалц шен творчески некъ дозанал арахьа пачхьалкхашкахь дӀабаьхьна кхо. Амма таханлерчу дийнахь Нохчийчохь болх бан а, нохчийн иллеш дӀаала дог-ойла ю кӀентан. Ма-дарра аьлча, цуьнан репертуарехь дукхахьолахь аьлча оьрсийн маттахь иллеш ду. Иза кхеташ ду, иза кхеташ ду, хӀунда аьлча республикерчу арахьарчу пачхьалкхашкахь сцени тӀехь дуккха а илли алар нисделла цуьнан, Нальчикехь, Ростовехь, Дагестанехь, Ингушетехь, дукхахьолахь цигахь лело. Амма карарчу хенахь по просьбе поклонников, нохчийн дешнаш тӀехь нохчийн мукъам болуш, цӀена нохчийн масех керла иллеш ду цуьнан арадолуш студиш чу. Дагестанехь хилла со, цигахь Дагестанехь концертехь выступить йича, нормально, успешно выступить йира. Цигахь «Звезда Кацты» аьлла иштта цӀа а тиллина, после этого иштта по Дагестану иштта нормально гайта гойтуш, тӀаккха цигахь цкъа эшараллех дӀаволавеллачул тӀаьхьа цигарчара, кхечу республикерчара заметить вина, цара иштта цхьаммо кхойкхуш, вукхаммо кхойкхуш, иштта дӀадоладелира со цигахь. Иштта выступать дар за пределами. Руслан иллеш ала дукха жима волуш дуьйна волавелла, школехь цхьацца мероприятешкахь дакъа лаьцна кхо. Амма Нохчийчу цӀа вирзина йоккха сцени тӀе ваьлла кхузахь вовза волавелла дукха хан яцара. КӀентан боккха лаам бу ша схьалаьцначу некъа тӀехула дӀаваха а, наха дезаш тӀелоцун долу иллеш ала а. Нохчийн къоман илли алархошна юкъехь муьлххачу арахьарчу вай пачхьалкхашна вига, ваха хьакъ долуш ву аьлла хета суна Мусаев Руслан. Суна хетарехь, суна хетарал совнах, цуьнан друзьяш, поклонникаш олу вай, царна хетарехь, цуьнан озан кхачо лакхе, хазалла юхар яц цхьанна гӀарабевллачу илли алархошна. Музыкальный колледж чекхъяьккхина цо Москвахь. Москвахь юха на повышение олу иштта. Москвахь дешаш ву шолгӀачу курсехь. Дуьххьара со дукха жима волуш дуьйна дӀа волавелла со, сайн уже 5 шо кхаьчча дуьйна дӀа. Со школы мероприятешкахь, районный мероприятие, гӀалахь, городской мероприятешкахь, школьный мероприятиехь выступить йира ас, 6 шо дара сан цу хенахь. Цигахь нормально, массарна хазахийта, успешно выступить йи, тӀаккха дукха жима волуш дуьйна дӀа массара кхунах артист хир ву, иштта юкъа нормально эшаралла хир ву кхунах. Иштта хетара, тӀаккха дукха хенахь дуьйна дӀа разные мероприятешкахь даже иштта, яккхий даже за пределами йолу мероприятеш: Дагестан, Махачкала, Хасавюрт, Каспийск, иштта цигахь за пределами, как бы, конкурсашка дӀасаоьхуш, конкурсаш оьхуш, цигахь выступать деш, успешно выступленеш хуьлура цу хенахь. Илли аларх ца тоьу цуьнан хаза мукъам, кӀоргера чулацам болуш дешнаш харжа деза. Со кху юкъе хӀунда веана те, халкъана хӀун хаза лаьа аьлла ойла ян еза. ТӀекхуьучарна культурехь нийса некъ бита хьажа а веза. Цо ша къасточу хенахь байташ хуьлу иза, я мукъам хуьлу, хӀун хуьлу, цо къасточу хенахь хьаьнна-хьаьнна дешнаш ца къасто. Цхьа илли ду цуьнан дӀаволуш, вайша известный цхьа журналист ву, парламентехь болх беш ву, Руслан Юсуп. Цуьнан дешнаш дӀаволуш ду. Важа ду, вай, Дала гечдойла цунна, Ӏалви вара Димиев, иза известный журналист. Цуьнан байташ тӀехь дӀаволуш цхьа илли ду, «Выселение» ду цхьа илли. ХӀинца оха деношкахь арайолуш цхьа клип ю цуьнан Ахьмад-Хьаьжах лаьцна. ЧӀогӀа дика клип ю аьлла хета суна, дика дешнаш ду, дика мукъам бу цу тӀехь. ХӀинца оха деношкахь, тахана хьаэцна студи чу дӀаязйо езаш, известный композитор Эмран Османовс язйош шиъ мукъам бу цуьнан. Дуьххьара записать йина эшар иза. Победитель толам волуш яра, вай Грозненский радио яра, 2009, 2008 года записать йинера. Иза вай писатель, поэт Альви Алиев шуна вевзаш хир ву. Иза стихиш цо язйира суна, музыка, стихиш. ТӀаккха иштта ша валли, цхьа кӀира хьалха иштта цо язйина, Дала гечдойла. Руслан тайп-тайпана иллеш олуш хазахета ненах, даймехках, безамах, кхидӀа. ХӀинццалц оьрсийн маттахь иллеш хилла, амма хӀинца нохчийнаш гӀовш тухуш ву хӀара. Сих ца луш уггар гӀолехниг харжа гӀерта кӀант. ХӀунда аьлча кхидӀа хӀара болх беш дӀаваха дагахь ша волу дела. ЦӀахь сцени тӀехь выступать дан лаьа цунна, нохчийн эшарш, нохчийн иллеш даха лаьа цунна, и чӀогӀа шен хаза хилийта гӀерташ, и массарна, и вай известный артисташ буй, вай, и илли алархош бу. Царах тера хила лаьа цунна, сцени тӀехь выступать дан лаьа цунна. Хаза ша дикка вовзийта лаьа цунна, цул тӀаьхьа иштта Ростов, Тверь, Москва, массанхьа иштта дӀасалела лаьа цунна. Цхьана махкахь выступать деш Ӏийта ца лаьа цунна. Суна Султан Ураганов хазахета, цуьнан эшарш хазахета, цуьнан иза мел вовзуш ву. Вайчарех суна оцу уважать веш чӀогӀа Магомед Исаев, тхо ши цхьаьна, иштта цхьаьна концерташкахь дуккха хилла тхо, по республике, за пределами, Мохьмад Исаев, потом Имран Усманов чӀогӀа уважать ву оцу чӀогӀа, иза цуьнан творчество мел хазахета, цуьнан национальный иштта цуьнан. Цо хӀинца ши эшар язйина суна дуккха а меллаша, цӀа а яьлла эшар кеста. Даймехках лаьцна, нанах лаьцна. ТӀаккха как бы словаш дац, но реально иштта язйина бакъо хила долу хӀуманаш цунах лаьцна локхуш иштта. Кеста мукъа, сан дукхах йолу, сан репертуаре гӀазкхи ма яра, эшарш гӀазкхи яра, тӀаккха, потому что за пределами дукхах дерг, за пределами выступать дан дера. ТӀаккха хӀинца новый нохчийн эшарш записать деш ду тхо студехь, хӀинца Имран Усмановс язйина ши эшар ю тхуна, как бы, музыка язйина, словаш хеда яхийла. ТӀаккха хӀинца ши эшар ю тхо араяьлла, иштта цхьа даймахках лаьцна, важа лирический. ТӀаккха иштта цхьа иттех эшар записать йина, и арахийца гӀан ду тхо, Дала мукъ лахь. Марха Сулейманова, иштта суна гӀо деш продюсер. Репертуарехь сайн нохчийн, дукхах дерг нохчийн хилийта гӀерташ, иштта болх беш ду тхо цу тӀехь. Дала мукъ лахь, кеста, через месяц, два месяца уже почти цхьа иттех эшар, или бархӀ, или ворхӀ, иштта арахуьйцур йолуш ду тхо, Дала мукъ лахь. Руслан иллеш аьлла ца Ӏаш, кегийрхойн парламентехь болх беш ву. Нохчийн халкъан, махкан пайдехь хиндерг дан лаьара шена, боху кхо. Билгал волчу къонахчуьнгахь халонашка хьаьжна ца Ӏаш, дика накъост хилла чекхвала доьналла хир ду. Эдилхан и хӀинца бен юкъавеана вацахь, шена цунах хетарг хаийтар тхуна. Руслан тхо юкъавеана дукха хан яц, иза кегийрхойн парламент ю аьлла шена хезча, цу юкъахь дакъа лаца, цу юкъахь болх бан лаьа шена аьлла, веанера иза тхо долчу. ТӀаккха ша юкъавеанчу ханна ша вуно дика накъост, бечу балхаца бала болуш, тӀаккха шен цхьацца идея йолуш, тӀаккха тахана хӀара хӀун бичи, хӀара болх бичи, къонах мелла а хилахь а, пайда хир бара аьлла хийтара шена олий, иштта вуно ша дика накъост волуш, гойтуш хьан вовшах ву иза. ТӀаккха, масалан, шен концерт хӀума йолчохь эшар лакхарца, тӀаккха хӀинца тӀаьхьа юкъайогӀуш, нохчийн маттахь а ю цуьнан эшарш. ТӀаккха талантливый ву иза, ответственный ву иза, тӀаккха тешаме дика накъост ву иза. Мухьаммада дийцарехь, Руслан адам вовшахтухуш, концерташ еш, и похӀма долуш а ву. Цхьаьна иштта меттигашкахь болх бина кхара а кхиболчу артисташа. ХӀара шен иллешкахь баккхийчаьрга хьоьжуш ма-хуьллу оьзданиг, гӀиллакхехь дерг дийца гӀерта. Суна Руслан вевза башха дукха хан яц, бакъдерг дийцича, делахь а кхуьнца жима белхаш бар нисделла сан. ХӀара суна дукхахьолахь вовзар как и концерташ организовать еш, как продюсер вевзина суна хӀара, и хӀума кхуьнан карах долуш ду, кхуьнга далуш ду. И адам вовшахтохар, дӀадигар, схьадалор, и хӀума кхуьнга далуш ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, дукхахьолахь вайн хӀора республикехь болчу артисташна оьшуш берш и продюсерш, организаторш бу. Уьш тоъа а ца тоьа. И корматалла кхуьнца дика ю. ДӀаолуш долу дош, дӀалокхуш йолу йиш, илли вайн къомаца догӀуш долу васт долуш хила еза, вайн къомаца догӀуш долу гӀиллакхаш дуьйцуш хила еза, цӀена ойла юьйцуш хила еза. Вайн исторически вайн долуш долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дохош хила ца еза. ТӀекхуьуш долу чкъор кхана тӀедогӀург а, кхаьргара масал оьцуш Ӏамадеш ду кханалерчу дийнахь. Цундела дӀа мел бохуш болу ког сцени тӀехь, дӀа мел олуш долу дош, дӀалокхуш йолу йиш вайн къоман гӀиллакхца, гӀуллакхца, къоман вастца, къоман историца доьзна хила деза, цуьнца догӀуш хила деза. Иштта оцу тӀехь болх беш ву хӀара, кхуьнан кхиамаш хир бу аьлла хета суна. Дала кхуьнан, кхуьнан хенара болчу хӀокху белхалойн, хӀинца вайна тӀекхуьуш болу, аьтту бойла, къоман беркате хуьйла хӀорш, къоман искусствона сийлахь искусство кхоьхьуш, гӀулч йоккхуш хуьйла хӀорш. Эдилхан кегийрхойн парламентехь долчу бераша шаьш бечу балхал сов Нохчийн пачхьалкхан куьйгалхочо Кадыров Рамзана тӀедиллина декхар ду боху чекхдоккхуш. Кхо дийцарехь, Руслана оцу тӀехь доккха дакъа лоцу. ДӀаделларг кхочушдина ца Ӏаш, цул сов хӀун гӀоле хир дара те олий, оцу тӀехь болх а бо. Муьлхха мероприятелахь хьа а вогӀий, молодёжный парламентехь, кегийрхойн парламентехь, оха, масалан, кхечу регионашкахь цара беш болу болх бина а ца Ӏаш, юха вай паччахьо, аша алсама непосредственно молодёжца ярташка выезжать еш, дӀа а йогӀуш, цигахь молодёжца болх бан а безара, цигахь цаьрца къамел дан а дезара аьлла, и дара тхуна тӀедиллина. ТӀаккха тхо иштта метте тхо доьлхучигахь, мичахь шега оьшуш хьаван везара аьлча, тхоьца хьа а вогӀу иза, тӀаккха шена цхьа хӀума даха дезара я цхьа хӀуманна тӀехь кхин дакъа лаца дезара, шена хетачохь дан дезара вай олий, шена оьшучу. Иза организовать дой, иштта болх бо цо. Даймехкахь болх бина вара журналист Альви Алиевс яздинчу дешнашна тӀехь Дукхин Ахьмад-Хьаьжех лаьцна долу илли. Нохчийн пачхьалкхан хьалхара президентана лерина долу хӀара дешнаш къаьсттина хазахета шена боху Руслана. Тахана и илли ала йиш хиларх дозалла до самукъадолу кӀант. Стигалчу гӀерзира, делхура ала, садукъуш уьдура и валхазаш, мостицна гӀорийра, сацвелча гӀала, меттура Нохчийчоь доккхакаш, ахьа айха олура вала, ца кхеру, балла со тагна, тон хонуму, мажа я къоламан, базейчу кхелан, хӀаллакда хьакира къамине ду. Мажа я къоламан, базейчу кхелан, хӀаллакда хьакира къамине ду. Шина тӀамоца баттинар дора, Нохчийчоь дуьххьара йилхира са, баьржина Ӏин дахна, хиллера хора. Даьллуш са доцучу уги аса, ван аму тохо бай Ахьмад-Хьаьжа, баьллахар техна дац кхирамна ахь, къадахна Нохчийчоь хьадаге хьаьжна, генала хиларна вегарай. Руслан тайп-тайпана меттигашкахь белхаш барийтира, театрехь спектаклехь роль ловзуш дакъа а лаьцна. Массо а агӀор говза хилар билгало ю и кхоьруш я юхаизалуш ца Ӏа кӀант. Иштта дӀаводахь, кхуьнан де дийне мел дела толамаш хилар сатуьйсийла ю. Ша муьлхха конкурсашкахь дакъа лаьцна, хӀун кхиамаш бу хаийтира тхуна Руслана. Сан кхаа шарахь болх бина аса театральный концертный залехь. Вай театрехь совместно цигахь театральный волчохь драмтеатрехь хилла со, Хампушин Руди волчу, цаьрца контракт хӀума яздина, цаьрца болх беш. Первый со дӀаволуш йина главпочтамте иштта. Цигара иштта культуре болх дӀахӀоттина со через первый главпочтамт хӀоттина, цигара цунах беркат делла иштта. Иштта цига дехьавалар хилла сан. Хьаба Ахьмадан спектакль шуна дагайогӀу, шуна дагайогӀу хета суна, 9 мая яьккхинера-кх, Хлопонин дийнахь открытие хилар вай, Аллея славы. Цу дийнахь яра вай спектакль, оцу юкъахь вара со, переводчик роль играть деш. Вай дерриш ши адамаш ду, цундела дика а, гӀо а, тайп-тайпана дерг долу хӀорангера а. Амма Мархас Руслан дика вовзаре терра, шегара яьлла ледарло дӀа а йоккхуш ма-хуьллу, нийсачунна тӀегӀертачул боху. ЦӀахь берш кху хӀара некъ харжарна дуьхьал бац, ницкъ ма-кхоччу оьшучуьнга хьовса. Руслан кхидӀа хӀара болх бан дозанал арахьа пачхьалкхашка дӀасаваха а дагахь ву. ХӀокхо схьалаьцнарг шорта къахьега дезаш гӀуллакх ду. Атта дац нехан дегнаш чохь велла дӀаваллалц виса а, безам бахийта а. ролаш играть еш, юха эшар локхуш, совместный болх беш, хӀума дан дагахь ву со дальнейшем, Дала мукъ лахь. ТӀаккха за пределами дукха дерг, сан кхузахь цкъа новый репертуар ша чекх ма яьллинехь, нохчийн эшарш полностью сан болх чекхбаьллачул тӀаьхьа. Москва иштта гӀо дийр ду аьлла тхуна, Москва, потом за пределами по Кавказу, кхин а сайн болх чӀагӀбеш, Нальчикехь, Москва уже дийцина ду. Уже новый цхьа хит аьлла, хит записать ма еза, чтобы оцу эшар тӀехь нормально иштта. Юха вала, цхьа шина-кхаа баттахь иштта Ташкентехь выступить дийр долуш ду, цхьа иштта йоккха концерт хир ю аьлла цигахь, «Звёзды Востока» аьлла цхьа. Цигахь оцунна цкъа кхузара болх чекх ма баьллинехь, цига иштта Дала мукъ лахь, Узбекистане дахана цигахь нормально. И болх чӀагӀбеш цигахь выступить деш иштта. Оцу хӀуманна дагахь ду тхо, Дала мукъ лахь. Вай кханенан дегайовхо хуьлучу кегийрхошах цхьаъ ву Руслан, соьга хеттича. Дог цӀена а ву, личный иштта качестваш аьлча, комаьрша а ву, дукха тӀех нахаца уьйр йолуш ву, бакъдерг дийцича, дика а дац, вайнехан хелхаш ца дохуш, цхьа хӀума дац аьлла хета суна Русланца. Цхьа кегий къинош доцуш цхьа а вац.